Na'r bel gan Ebyn a chi bas. Am arbediad da, am arbediad dewr. O, na ergyd grasboeth yn cael ei harbed gan Conor Roberts. Car ergyd dod i mewn, o, am arbediad gan Tibbet. Gan Mills Evans ar ôl beniad Kenton. O, unwaith eto, arbediad y wych gan y golwr. Mae'n disgyn i McAllister ar arbediad gan Tibbet unwaith eto. Cyfle eto i Hayes yr eilydd. Os na gyfle arall i'r bol, hwnna fi mewn. Gwych gan Roberts. Mae gofyn i ni Georgievski. Georgievski! O, taro'r traws, mae dal yn ei Gemmet Hudson. A rwsyd neu gilydd Airbus yn ei chlirio hi. Mae Iwan Lewis yn tanio bellter. John Hilton yn arbed yn wych. JK felly yn eistedd a Paul Pritchard yn arbed. John Owen di parhau arediad. Arbediad gwych gan John Hilton unwaith eto. Samar yn dŵl! Dave Jones yn arbed. Dyma Robles. Yr ergyd am yr gwiriad am i'r Henry Jones i fewn yna. Mae Glaggan yn ceisio neu lle i'r gydio. Raffel, o cyfle i Raffel, arbediad da gan Jones. Miles Davis, yn enw wych, gosodiad Charlie Cosby, Lee Izzy, arbediad arbennig. A mae cael ei harbed yn wych gan Ratcliffe. Mae'r bel yn dod fewn at Jordan Lamb. Baker. Gwydimu. O, arbediad gan Will Fuller. So Robles yn troi. Louis Robles! O, taro'r traws. Hassel! Ac arbediad o'r safon ucha gan Brino. Mae'n cael ei gadael ac yna'r arbediad yn wych. Ac oedd angen yr arbediad o ergyd Bradley.